Hora sa manginang pajupang musik di programon ima program ibadah minggu di tanggal 1 Januari 2026 di minggu na parjolo dung Epifanias. Turpun jamita di minggu tasalarion dia enak sian kitab Yesaya bidu 42 mamuka sian ayat sada tolas sia di bagasan hata nama rojahan di bagasan topik Jehovah menunggu tanganmu, Allah menyatakan keselamatanmu. Turpun jamita buita jaha di kolom deskripsi soalan ma penjelasan di khotbah. Jadi judul ini turpuk jamita tasadarion na di surat tuna lembaga Alkitab Indonesia ninna panurirangion taringo tuna poson di bata nasitongi ima Mesias. Nah, di sepanjang sejarah perjanjian lama torop dojol mana diguari na poson di bata ya. Mulai sian si Musa, Raja Daud, Raja Salomo do taka panurirang. Suku-suku da sonari tu ise do turpuk jamitaon di patudu. Ise do na poson di bata na di do si Yesaya di son. Parjolo taberang majo ahado kriteria ni sahala na targoar na poso di debata. Na poso di debata ima sahala na pasahat to dirina hibul tu debata. Gabe siulah hatana, gabe halak na uduk tu hatana, jala si pacongjong akka pacitna. Allah menuntut kepatuhan 100% dari para hambanya dalam melakukan perintahnya. Alai taidama sudah halak na dipebangkit debata gabe na posona ada orang so rodo pe Jesusi. Parjolo taberang masih Musa. Satia doi bana mengulau hatani di bata menunggu bangsa Israel kaluar dari Mesir marjalang di halongonan 40 tahun melelengna sampai saha tu seberang tanah Kanaan. Alai diuhum di bata doi bana aladang diulau di bana hatani di bata disuruh di bata doi bana mapak kulingi batu asa haruar aik siap bagasan aladang diulau di bana hobar tuna disuruh di bata gabe dilot asi Musa do batu ini 2 kali ujungna konsekuensina dang dilos di bata ibana pasidot masuk tu tanah Kanaan. Napa dua hon Raja Daud, Raja Nadi Hasiani di Bata. Tarbarita do Raja Daud son sadar Raja Nasai Martangiang. Sebagian besar buku para pesalmen ibana do na manuraton. Ima ende do tangyang ni puji-pujian ni ibana tu di Bata. Alai anong do sana tergoda do ibana tu sibet siebia. Ujungnya las mangalak kup ibana. Konsekuensinya di balas di bata masa rupa songot dosa na itu ibana. Gabi terjadi ma perzinahan nama rujung tu pembunuhan di tonga-tonga di keluargana. Ima antara si Tamar, Absalom dot Amnon. Napatoluhon si Salomo. Di pajonjong si Salomo do bagas joron di bata. Jalalas marohani di bata mida bagas joroi. Di pasahat matu si Salomo habisuhon do rohan napatas. Naswarong tulusan na di Narobi. Suaksongoni di Nanang Romse. Tidak ada satupun yang menyamai dia dahulu maupun di masa depan. Ima tersurat mai di sadar Raja-Raja Tolu ayat 12. Ale mardo sarosi Salomo tu di bata. Dang ditanggung di bana di bata. Dina didok di bata tu ibana dang tamasa hal raja torop jolmana. Tidak baik seorang raja punya banyak istri. Tersurat mai di 5 Musa 10 pitu ayat 10 pitu. Salomo memiliki 300 istri dan 700 selir atau gundik. Konsekuensinya dari pastor di bata maharajaoni dukon mod di gimana. Gabi bula 2 maharajaon Israeli, ima maharajaon Israel Utara, dot Israel Selatan manang najojo di guari harajaon Juda. Nah jadi sian sudah halak nahya targoar songon na poson di bata, hola sara do nama memenuhi standar dan lulus uji. Ima Jesusi. Satia do ibana tu di bata ama, sian hatu buanna saat tu mamatena di hau pidar silang. Nah taberang mahaturkan turput tadi son ayat sada tu ayat 4. Oma taringo tu Yesus na posini di bata nasitong hamba Allah yang sejati. Ida mana posoki hasudungan ni rohakku inna. Nah di pada nabi baru diulahi di bata musi hatana ditikina di dihon si Yohanes padiri Yesusi di sungai Jordan. Hodo anak haholongan ni rohakku lomo do rohakku diho inna. Tersurat di Markus sada ayat 10 sada. On semacam penegasan sian di bata isero na didokna na posona na di perjanjian lamai. Na mangihut didok dang jojo ibana manang pangiaron na suarana. Ia tidak berteriak atau memperdengarkan suaranya di jalan-jalan. Memang di nama kubasi Yesus di bagasan tolus tonga tahun lengna gumodongan do ibana memang makubasi diduruni bagas joron di bata. Dia lebih banyak melayani di luar gereja, di luar bait suci Allah. Ale dara gabe marjamita ibana tarsongon halak na marpangasi atau orang-orang munafik. Na jojo di tonga-tonga di dalan asa diberen jolma ya. Terus don tu pengajaran ni Yesus di Matius 6 pitu. Daru jok mesin si arung naung marosahi bulu yang patah dang laos di panggulhon ibana. Jala sumbu na marnehet-nehet atau sumbu yang redup jalannya dang laos itopanna. Arung do subuh di son tudos mai tu patik di bata naung so dia turun hala Israel be. Arung do uhumi do patiki ale dang piga be na mangulosa nung godang hala na pabalihosa
Sadalan mauntu hatani Yesus di Matius 5:17. Unang madiri puro hamuna auro mangarupakon patiki. Manang hatani di akapadurangi. Dang roau mangarupakon na pajang joko doau. Janganlah engkau menyangka bahwa aku datang untuk meniadakan hukum Taurat atau kitab para nabi. Aku datang bukan untuk meniadakan, tetapi untuk menggenapinya. Nah, namang yun ito, dang ololoja ibana pahoton uhum sahat tuwak kapulupulo. Di nama kubasi Jesus, dang holan hala Yahudi na dihobasi bana. Sahat do ibana borhat tulua ni hala na asing. Tarsongon ulut gadara. Ima dina dipabali Jesus ton dina hodar sian sahala namang gori dirina loksa inna. Baru headope Jesus lau tu luat tirus, hutani hala gorik. Di pamalum ibana do disi boruni sahala sian bangso siropinisia. Sada bangso nang diduruni hala Yahudi. Ya, baru di dalam nakok Yesus tu bano gijang di tona hot dom situ sisianna asa borhat nasida tulu ni portibion memberitahu berita rasini rohai jala di dongani Yesus tu nasida saat tu naro ajal di portibion tong domak kubasi Yesusi rasi rasa noaeng. Ayat 5 tu ayat 7 jauh-jauh ni debata tu na posona. Ditaringoti manusia itu hita di ayat 5. Na debataru na mano pasalhu na adong di hasianganon. Langit do tano nang nasa na adong di hasianganon. Jala pabuahon manusia itu hita ay panoppa do debatai. Lapatan na dang adong huaso di tanoon na mangatasi huaso ni Jehovah. Sialan ini di tonang tuan ni itu hita asa sudejol mai luhutan marhapor siatu debata. Ay debataro hapor satta. Hola debataru na boy paluahun dohot mangalehon hisar ni roha tu hita jolma. Di pasahat debatado huasona itu na posona. Asa gabi panodang tuak kabang superbegu. Jala di jodoh ibana lahu membuka akan mata ni halak. Imana pamalupon akan nama pitung. Paruar hon sian hurungan akahalak na terhurung. Jala mabun sinodang tu akahalak namian di bagasan hahuluman. Ayat walu tu sia di patadapod debata mamusia tu hita. Dang adong menangisi na boy mengabati sakap ni halaun naong di paradiri ibana. Ibana do debata na sokal na patuduh dalat tuak kahalak na makaholong ibana. Jala dang adong na pun hasangapon ni debata asing ni debata sendiri. On masada penegasan muse yang go Jesusi hatarida ni debata doi di portibion. Sada do Jesusi dohot amai. Nasi pasaton ni jamita di sona manginang na parjolo Jesus do na posin ni debata na sitong si palua na labo roha. Ditogu Jesus do hita asal tayutun ni bana jeladang pangiaron na sorana tu hita. Ay debata parholong do yang go Jehovah. Lapatan na dang pakson na jolmai mangulah sa kaning rohana tungpe dengan do itu hita jolma. Allah tidak akan memaksa manusia untuk melakukan kehendaknya sekalipun kehendaknya itu baik untuk kita. Sebab jika Allah memaksa, di mana maha kasihnya? Kasih itu lemah lembut, sehingga sesuatu yang dipaksa itu bukan kasih namanya, itu perbudakan ya. Dang adong manangah di portibion na boy paluhok kita siat dosa. Asing ni Tuhan Yesus sendiri. Dang dewa dewi dang akapatung mana akaragam ni si sobaw na asing dope. Hola Yesus do si paluan na si tong jari tu ibana mahita marsoba. Jala partohap do hita di haloni didok diat onom di pasahat do hanguloni tu bang superbegu. Jala melota jaha epistel liminggon lam takas mata boto dang holan hala Israel HP di haholongi di bata. Alai sude do na sabangson na adong di hasianganon na manjako guarna di haholongi di bata. Napaduahon dang hea sudat sakap ni di bata. Dang adong huaso na asing di hasianganon na boy manudati huaso ni di bata. Ay ibana do na puna portibion. Ibana do na mangalehon hosa hanguluan. Ubahin na adong hangulot di hasianganon. Jala dang adong huaso na mengatasi huaso ni di bata. Rencana Tuhan tidak pernah gagal, tidak pernah tertunda, ia akan terlaksana tepat pada waktunya. Jadi sudah nanang dihatahon di tonahon debata di Bibil tai nunga gudang nang tarpatupa jala gudang do pena pai mau tiki nasa saut ta porsiai ma tonani debata aidang hea margabus debata di hatana napatuduhon si berngot di jamitata Jehovah do manogudogu tanganmu inna on ma nagabe sarupa do temata minggon di tonahon tu hita diterupuk sadarion Yesus ta tinongos ni debata rope ibana tu portibion nanang mangurupi akahala nagaledo mangapuli akan namarsat akan namarhabot ni roha pamalupun akan namarsahit dang di los debata hita tinggang madabu los tikap di nama dalani parnguluton alani totong mahita marhaporusan tu Jehovah songon panagudugonna di halana porsia di berana robi di partikennya ka apostel songoni nang nuaeng tu hita jolma adong do debata nama dongan hita nama nugunugu tangata ganup ari ganup tiki alani debata mabain hapurusanmu ay ibana do si paluam. Amin. Imajona boy hubagyo kami mudah-mudahan boy mangurupi kadongan dinalau paradehon jamita tuar mingguan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.